Eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri lamenta ho estrutura orsamentál ba tinan 2026, tanba alokasaun ba setór produtivu pursentu ki'ik. Proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, daudaun ne'e iha hela diskusaun faze espesialidade ba orsamentu ministériu sira, no mós instituisaun Estadu sira, maibé eis-Primeiru-Ministru Mari Alkatiri preokupa ho estrutura orsamentál ne'ebé governu halo. Tuir Alkatiri, alokasaun orsamentu tinan oin nian, loloos governu tenke aloka pursentu boot ba setór produtivu hanesan edukasaun, saúde, agrikultura no mós bee no saneamentu, maibé aloka fali pursentu ki'ik, enkuantu orsamentu ba saláriu vensimentu no transferénsia públikas, governu aloka fali pursentu boot. Ne'e mak problema ne'e. No entantu, ba transferénsias públikas boot tebes, ba bens e serviços boot tebes. Sá orsamentu mak, sá estrutura de orsamentu mak. Tanba ne'e ha'u lakohi haree ona debate tanba ha'u estuda orsamentu de'it. I ha'u haree la iha mudansa. Proposta mai husi Fretilin ho PLP, sumba de'it. Sumba de'it. Ya, ami maioria, ami mak manda. Hai. Povu ne'e mak maioria de'it, ya. Tanba ne'e, mas ha'u-nia apelu ba sira be idade hanesan ha'u ka balu katuas liu ona, entaun para hanoin didi'ak. Ita hakarak ka lakohi, biolojikamente ita iha limites. I se ita seidauk piku, entaun ita iha tinan lima para atu ajuda na tranzisaun. Despeza ba setór produtivu sira iha proposta Orsamentu Jerál Estadu tinan 2026, hanesan edukasaun, saúde, bee saneamentu no agrikultura, governu aloka pursentu 18 husi totál orsamentu ne'ebé governu prevee. Orsamentu ba setór edukasaun pursentu 9, saúde pursentu 6, agrikultura pursentu 1.9, no bee no saneamentu pursentu 1.2. Agostinho da Costa, Romualdo Neves, GMN.